Batuk ialah reaksi pertahanan tubuh manusia, yang fungsinya adalah mengeluarkan lendir dan bahan-bahan lain di dalam tubuh, karena adanya alergi atau infeksi. Dokter spesialis anak menjelaskan, selama masih terdapat lendir atau bahan yang tidak seharusnya ada di saluran napas manusia, maka batuk akan terus menetap. Batuk dikatakan kronik apabila tak kunjung sembuh selama kurang lebih 4 minggu. Namun, sangat disarankan apabila batuk sudah mencapai 2 minggu untuk segera membawa anak ke rumah sakit untuk pemeriksaan lebih lanjut. Batuk kronik bisa disebabkan karena sinusitis, infeksi, rinitis alergi dan asma. Dokter spesialis anak mengatakan, pemberian obat untuk anak harus sesuai dengan penyebab, usia dan berat badan anak pada anak. Selain meminum obat yang sesuai supaya anak lekas pulih, sebaiknya orang tua memastikan kebutuhan cairan anak agar bisa terpenuhi setiap hari. Berikan anak minuman dan makanan yang hangat, dan hindari memberikan anak makanan yang membuat batuk menjadi bertambah parah, seperti permen, coklat, minuman manis, fast food dan makanan yang digoreng. Selain itu, usahakan membuat ruangan beristirahat atau bermain anak dalam suhu yang hangat dan kelembapan yang cukup, agar membantu dalam mengeluarkan lendir yang menumpuk pada saluran pernapasan. Pada anak balita, pemberian asupan diberikan secara sedikit demi sedikit, tetapi lebih sering, untuk menghindari muntah saat anak batuk.